Кэнники кэмҥэ ыччаттар спорт көрүҥэр ММА, ол эбэтэр булкаастаах күөн көрсүүнэн сөбүлээн дьарыгыраллар. Былырыын күһүҥҥэттэн икки эдэркээн уолаттар бу маннык клубу үлэлэтэллэр. Арсен Алексеев Сунтаардаҕа ис дьыала үлэһитэ. Кини табаарыһынаан Николай Степановтыын бу спорт көрүҥэр күһүҥҥэттэн дьарыгыраллар. Николай ММА булкаастаах күөн көрсүүгэ республика чөмпүйүөнэ. Билигин кинилэр дьарыктарыгар сүүрбэччэ ыччат сылдьар. ММА диэн көрүммүт буоллаҕына, бу билигин буолла хаамай хайда турар спорт буолар. Онон буолла эдэр ыччаттарбыт, холобур, Сунтаар улуу эдэр ыччаттарбыт, оҕолорбут ону көрөннөр сэҥээрэллэр. Холобур, бу буоллаҕына биһиэхэ ПДН инспекциятыгар буоллаҕына учуоттаах оҕолорбут эмиэ биһиэхэ бааллар. Ону биһи буоллаҕына Николай Александровичтыын бэйэбит туппутугар ыламмыт, били үөрэхтэрин көрүнэннэр бэрээдэктэрэ тупсарын туһугар манна иитэбит, үөрэтэбит. Соторутааҕыта республикаҕа бу спорт көрүҥэр сөбүлээн дьарыгырааччылар чемпионаттарыгар Валериан Федоров бастаан кыайыылаах кэлбитэ. Бу саҕаланыыта дьон хас даҕаны туоҕунан хайыыбын боксанан даҕаны уонна тустуунан даҕаны бииргэ дьарыктанан хайаан биир бартын биирдэ билэҕин. Ыччат дьон ол сөбүлээн нэдиэлэҕэ биэстэ сылдьаллар. Музыкаларын холбоот, сүүрэн, хачайданан, спарриннаһан эттэрин-хааннарын чэбдигирдэллэр. Манна устудьуоннар дистанционнар үөрэхтэрин да кэмигэр сылдьаллар эбит. Бэм ханньынар кэммэр буоллаҕына иччилээбин маннык эмиэ уолаттары кытта. Уонна уолаттарга эмиэ бэйэм наставниктыыбын, бэйэм кикбоксербун. Бу спорт көрүҥүн сайдыытыгар ыччаттар бэйэлэрэ үлэлииллэр. Ону кытта таксистар, урбаанньыттар көмө буолан, бу спорт көрүҥэр төһүү буолаллар. Мария Кабельян, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.